Puthot Bithung Rengthema constituency along All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC atum Sixth Schedule aputhak cherok tok amei dobom ahut BJP RSS klembangphu bangphi atum mei phridun ponsi katengkhengdun. BJP dong people APHLC meeting pa dolang. Permission dong ni. Kali na, hoka dong le people. Patumi Jangmi achiklo niphai hini arni Bithung Rengthema constituency keparlo Ingchinlangso polling station along All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong atum Sixth Schedule aputhak cherok tok amei kapaman pon. Bangso cherok tok amei along Bithung Rengthema APHLC ameiphu Ajit Timung pensi mei chari ponlo. Patumi bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake lakha ingkoi ST Vothatlangso APHLC ameiphu Bikram Hanse chetongdun. Lapen alohi aman pen kachetongdun lake Hamren APHLC ameiphu Moniram Teron, Rongkhang constituency ameiphu Longki Kramsa anparta ongdung arat atum chetongdun. Patumi bangso Sixth Schedule aputhak cherok tok amei along Bithung Rengthema constituency keparlo Ingchinlangso polling station ahavar pen don nerkep atum All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC along chepaokdun tanglo. Bonta cherok tok amei dobom ahut Bharatiya Janata Party mate BJP RSS klembangphu bangphi atum mei along an pale dunsi mei phridun ponlo lapen tengkhengdun dotsi pasiksakdunlo. Pinpur me Bithung Rengthema constituency lake CEM methang constituency lo. Lapen Karbi Anglong monsam dolo lapen vantheklo pura honorary doctorate aman ta chepalongdunlo. Bonta pini arni anta Karbi Anglong alongri ke aphi alamlo Bithung Rengthema constituency ahavar anta monsam ave puke patumi All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari amei Bharatiya Janata Party RSS klembangphu bangphi atum mei phridun pon lake monsam avelang pu klardaklo. Jongpon me rat chari amei punon hamphang amei punon mei kepadoji lake maduta ajakong do. Tangte kopi apotsi Bithung Rengthema constituency along Bharatiya Janata Party mate BJP rat chari asong atum gundagiri asai mate APHLC amei kephridun ponlo. Mate Bharatiya Janata Party rat chari asong atum APHLC rat chari asong aphan kaphere ma? Mate lahenlo ma Karbi Anglong monsam kevan, lahenlo ma kachingthur, lake manghu meme alam binong. Development ha. Kopi development lo itum Karbi Anglong ke ong ha. Development kopi lo itum Karbi Anglong lo ne. Kola development theklong na, kola development kola. Development Karbi Anglong kola development itum theklong ma. Poisa pharo isi ni bek tu nang bek tu nang le. Pharo. Development pilo non de. Development, development kolo, de kolo. APHLC atum meeting along pini BJP atum nangpahodun. Lasi non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ke non ateng pulotangte Bithung Rengthema constituency ke ahir ingtangrakji pu matha memelo. News Desk Report, Biswanath Karbi Live.